Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen irkelli. Nekkini isem-iw Belɛid, si taddart n At Si Yusef. Bɣiɣ ad d-fkeɣ cchada-iw, amek almi d-ufiɣ iman-iw di Lmasiḥ, deg ubrid-agi n Lmasiḥ, am nekkini, am atmaten-iw. Ihi, lliɣ zik am akka. Am medden irkelli, ur lliɣ d ineslem yettpratikin swaswa, ur lliɣ, xeddmeɣ kan akka ṛṛay uqerruy-iw, qqareɣ-as kan, lameɛna tella yiwet lḥaǧa, ilaq ad tt-id-iniɣ. Tigdin n Sidi Ṛebbi, ttagadeɣ Ṛebbi si zik. Ad d-leḥḥuɣ almi d asmi, almi d yiwet tikkelt akkenni, llan kra n watmaten akka, mi nemlal akka deg yiwen wemkan akken i nettqeṣṣir ɣef Lmasiḥ, deg yiwet tḥanut akkenni, heddren-iyi-d akka ɣef Lmasiḥ. Qqaren-iyi-d Lmasiḥ akka, Lmasiḥ akka, nekkini tuɣ ara lmeɛna di Lmasiḥ, akkenni deg wayeḍ, ni deg wayeḍ. Xeddmeɣ ṛṛay uqerruy-iw, xeddmeɣ ayen bɣiɣ di ddunit u xlaṣ. Almi yiwet tikkelt akkenni, akka, tehlek-iyi yiwet teqrurt deg uxxam. Taqrurt meẓẓiyet. Mi tehlek, iwwiɣ-tt ɣer ṭṭbib. Mi tt-iwwiɣ ɣer ṭṭbib, ṭṭbib-nni yefka-yas-d un traitement, teḥla. Iɛawed yuɣal-itt-id lehlak-nni, 2 mois après yuɣal-itt-id. Ɛawdeɣ rriɣ-tt daɣen ɣer ṭṭbib-nni, yefka-yas-d daɣen un traitement, teḥla. Iɛawed yuɣal-itt-id une troisième fois. Ɛawdeɣ rriɣ-tt. Taṭbibt-nni amek i texdem, Ṛebbi ma yebɣu ad d-ibeggen iman-is ar lɛebd-is, swa s uya neɣ s uyen nniḍen. Nekkini ibeggen-iyi-t-id s teqrurt-agi ihelken. Ihi armi d asmi, la quatrième fois mi tt-iwwiɣ ɣer ṭṭbibt-nni, texdem-iyi-d tabrat, tenna-k ad tt-tawiḍ ar yiwen uspécialiste di Tizi Uzzu. Mi tt-iwwiɣ s aspécialiste-nni, kecmeɣ ɣer daxel, nekcem, ifka-yi-d akk acu ilaqen bac ad as-d-xedmeɣ akk, xedmeɣ-as-d akk tous les radios-nni irkelli, ayen i s-ilaqen irkelli. Rriɣ-as-d, iwwiɣ-as-d les radios-nni, mi d-wwḍeɣ ɣur-s, kecmeɣ. Yekmaṣa yettmuqul akk les radios-nni, iḥewwes, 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 armi yuɣal-d ar ɣur-i, yenna-k, a Belɛid, yenna-k, taqrurt-agi-inek ur tehlik ara. Nniɣ-as, acu i d-iwwin ar daki ɣur-k, ma ur tehlik ara teqrurt-agi? Yenna-k, umneɣ-k, yenna-k, mi ula nekkini ad iyi-tamneḍ. Eh bon, yessawel ma akken i s-d-xedmen akk les radios-nni, ma la kra découvrin, ma la kra walin, ma la kra ulac. Tesɛiḍ acu s-d-nnan? Armi d tikkelt taneggarut irkelli, dɣa kkreɣ, nniɣ-as a ṭṭbib, nniɣ-as tura acu i ilaqen ad t-nexdem? Yenna-k, sɛiɣ kan yiwen wawal ad k-t-id-iniɣ, nniɣ-as ruḥ. Yenna-k ɣur-k ad teffɣeḍ syaki, yenna-k ad tt-tawiḍ s abɛaḍ n ṭṭebba nniḍen, yenna-k ad s-ixdem, ad k-in-as-xedmeɣ l'opération i teqrurt-agi-inek. Nniɣ-as ḥaca akka ur d-nettili ara. Nniɣ-as ata keččini tefkiḍ, tumneḍ-iyi ula nekkini aql-i umneɣ-k. Ffɣeɣ-d syenna, wwḍeɣ-d s axxam ay atmaten, mačči d lɛebd-nni. Amek akka taqrurt ad tessufri, nihni d-qqaren ur tehlik ara, d acu-t waki? Mi qqimeɣ akka tameddit akka ɣef kersi, nekkini tella yiwet la chaîne akken n Lḥayat tettɛeddi-d deg-s s teqbaylit. Ma d-isprici, yiwen ad d-isprici akken isem-is Ɛebdelqader, nessawaḍ-as sslam akka tura ɣer, d abǧawi, yettbeccir-d awal n Lmasiḥ. Nekkini ur ẓriɣ ara belli d awal n Lmasiḥ i d-yettbeccir. Sliɣ-as yeqqar-as Sidna Ɛisa d ameksa. Aw, nniɣ-as amek akka Sidna Ɛisa d nnbi yuɣal d ameksa? Yuɣal yejbed-iyi wawal-agi ar umeksa-agi. Nniɣ-d awal-agi umeksa, xaṭer nekkini lliɣ ksaɣ déjà, lliɣ d ameksa déjà. Nniɣ-as awal-agi umeksa ilaq ad s-sleɣ mliḥ ad ẓreɣ d acu lmeɛna-is. Mi kumaṣa ad d-ihedder, yewwi-d yembeɛd yiwen n lemtel akken, nekkini aytmaten qqimeɣ akka ɣef fauteuil-a. Yewwi-d lemtel-nni deg i ɣ-d-yenna Sidna Ɛisa, nekkini d ameksa-nwen, yenna-k nekkini, yenna-k mi iruḥ yiwen ar lkaf, yenna-k ad mmɣeɣ s ufus-iw ad t-id-rreɣ ar luḍa. Ihi, mi yekfa lemtel-agi, yessefhem-it-id swaswa, fehmeɣ-t. D acu i yeḍran mbeɛd? Ay atmaten, amnet-iyi, qqimeɣ ɣef fauteuil, Ɛebdelqader-nni, apastur-nni d-ixedmen akka s ufus-is, mi d-ixdem akka s ufus-is, nekkini ḥulfaɣ s yiman-iw belli d nekk uɣur d-izzi afus-nni-ines. Mi d-ixdem akka s ufus-is, ḥulfaɣ i lḥaǧa tekcem-iyi-d sya, ay atmaten. Tekcem syagi seg uqerruy-iw, tferreq akk di ṣṣura-iw, teččur akk, teččur merra ṣṣura-iw, almi d tifadnin. Oh, d acu-t waki, mačči, wehmeɣ d acu-t akka iḍerrun akka. Iwa, qqimeɣ akka akk ma ṣṣraḥa sul imeṭṭawen i d-ɣlin deg wallen-iw, mačči d lɛebd-nni yellan di tazwara. A ziɣ mana Sidi Ṛebbi ixeddem ccɣel-is, nekkin ur ẓriɣ ara. Almi iɛedda yakk wayenni, ihi, mbeɛd uɣaleɣ-d lehlak teqrurt-nni-inu. Di mbeɛd mi d-fehmeɣ, c'est-à-dire mi d-ḥḍer uɣaleɣ-d ar ssiman-iw akka, din din, din din, tamecwart uɣaleɣ fehmeɣ, fehmeɣ kullec. Yessefhem-iyi-d lehlak teqrurt-nni-inu, yessefhem-iyi-d amek ara teḥlu, yessefhem-iyi-d kulci. Nekkini nniɣ-as a Sidna Ɛisa, nniɣ-as aql-i ar ɣur-k tura, nniɣ-as ayen akka d-tenniḍ akka ad t-xedmeɣ, xaṭer yefka-yi-d kra imeslayen s ul-inu, nekkini ẓriɣ belli d netta i ten-id-imudden, ulac win nniḍen. Nniɣ-as ayen akka i d-tenniḍ ad t-xedmeɣ, u xedmeɣ ayen akkenni, ayen akken i yi-d-yenna akkenni. Ṭṭfeɣ lqesd ad lḥuɣ yid-s, taqrurt-nni seg wass-n ar ass-a d wussan, mačči yuɣal-itt-id lehlak-nni-ines. Tura, ay atmaten, amek ara nekkini ara nekreɣ lɛebd yecban win, tifrat i yi-d-ifka Sidna akken? Ur zmireɣ ara ad tt-nekreɣ. Ur zmireɣ ara ad nekreɣ ḥellu-nni yesseḥla taqrurt-nni, axaṭer nekkini ẓriɣ acu i iɛeddan uqbel akkenni. Mbeɛd syin ar d akin leḥḥu-d Lmasiḥ, mačči d yiwet, mačči d yiwet, mačči d snat leḥwayeǧ ad tent-id-ḥkuɣ. Ayen akk ad d-nleḥḥu irkelli, ayen akk d-nleḥḥu akked Sidna-nneɣ ar ass-a d wussan, mazal, mazal ixeddem yid-neɣ, mačči d yiwet ara tt-id-iḥku bnadem. Ay atmaten, amek akka wen-d-zewreɣ deg wawal, amek akka wen-d-nniɣ akka, nekkini, mi lliɣ ur sɛiɣ ara meḥsub aqehhar ansi nniḍen. La seg watmaten-iw, la si lǧiran-iw, la ur sɛiɣ ara ḥetta d aqehhar. Ttqadaren-iyi irkelli, u nekkini ttqadareɣ-ten, ad s-ibarek Ṛebbi i wass-nni ideg numen s Lmasiḥ. Iqqim-d ar cciṭan. Cciṭan ixeddem lecɣal, asmi ur nelli ara di Lmasiḥ, nfaq-asent. Ur sent-nettfaq ara. Semḥet-iyi. Tura, mi nella di Lmasiḥ, nfaq, neẓra tibelxidat n cciṭan, acu, amek i tent-ixeddem. Nekkini seg wasmi d-usiɣ ɣer s abrid-agi n Lmasiḥ, ur yi-yeǧǧi ara cciṭan tranquille. Ur yi-yeǧǧi ara seg uya, seg uya, seg uya, si kul taḥaǧa. Yewweḍ armi yeṭṭef di teqrurt tayaḍnin, yebɣa ad tt-ihlek, yebɣa ad tt-isderwec. Iba cciṭan-nni s timmad-is, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nḍeffer-it armi t-nessufeɣ, yenna-k nekkini aql-i ad ffɣeɣ, xaṭer yenna-d yiwet tikkelt, yenna-k nekkini taqcict-agi d ayla-w, nenna-yas ala. Nenna-yas taqcict-agi d ayla n Lmasiḥ. Nḍeffer-it deg yiḍ, nettẓalla, teṭṭef la Bible akka, teqqar awal n Ṛebbi, nekkni nettẓalla, nettẓalla armi d 2 n yiḍ, inṭeq-d ar ɣur-neɣ. Yenna-k tura acu tebɣam, acu tebɣam ar ɣur-i? Inṭeq-d ar ɣur-neɣ. Nenna-yas nebɣa ad teffɣeḍ si teqrurt-agi, taqrurt-agi mačči d ayla-k, d ayla n Lmasiḥ. Nettẓalla akken ur yeffiɣ ara mi bessif. Ihi, si syin ar daki, mačči d yiwet lḥaǧa. Mačči d yiwet lḥaǧa ad tt-id-iḥku bnadem. Netta, seg wasmi numen s Lmasiḥ, yettas-d ar ɣur-neɣ si mkul taḥaǧa. Yessaweḍ, yessaweḍ armi yessaweḍ, ikkes-aɣ ayen akken nettḥibbi, ayen akken nettḥemmil, ayen akken ad k-iḍfer s kul taḥaǧa. Lameɛna, imi nekkni, imi numen s tidet di Lmasiḥ, ay akken i s-ihwa ad ixdem. Ay akken i s-ihwa ad ixdem akkid-neɣ ur irebbeḥ ara. Nekkni s idammen n Lmasiḥ kan i swayes nezmer ad nqabel kullec. Ur yettazmar ara. Ad wen-d-ḥkuɣ yiwet. Dɣa, yiwen, yeɛni, mi ara iẓer yiwen, ma yella ur iẓer ara yiwen anga iteddu. Semḥesset-d mliḥ. D amɣar, yesɛa kter n 70 n sna. Yenna-yi-d, iruḥ s atmaten-iw, yenna-yas, s arraw ɛemmi, yenna-yasen, mi ara yemmet Belɛid, yenna-yas, ur nettili ara di lǧanaza-is. Anga yella wi yeẓran wa yezwaren wa, nekk akked-s. Anga yella wi yeẓran, lameɛna, Sidi Ṛebbi, nekkini si lǧiha-iw, daymen smaḥeɣ-as. Si lǧiha-iw, smaḥeɣ-as. S tin smaḥ, tura yewweḍ, ula netta yewweḍ leɛfu Ṛebbi yemmut, lakin nsemmeḥ-as. Nsemmeḥ-as s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. U daki ara fakkeɣ, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen irkelli, aɛṭikum ṣaḥa, nessutur di Lmasiḥ ad yettili yid-neɣ yal ass, ṣṣbeḥ tameddit ur ɣ-ittaǧǧa ara. Amin, amin. Aql-iyi-n rziɣ ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Rziɣ ar ɣur-k s ddnubat, tqubleḍ-iyi akken lliɣ. Iberdan-iw ččuren d tafat, mi yumneɣ s win d-tefkiḍ. Ay ẓriɣ.